Ngelekile Avalanche of Grace, gama lam ndimthenjiwe. Molweni, sithetha ngesixhobo esikhulu esinamandla namhlanje. Isixhobo sokumbonga uYehova, isixhobo sokuqhayisa ngaye, isixhobo sokubona ubuhle kodwa kuye, isixhobo esakwenza uba ungasoloko ukhalaza, ubone yonke into entle ivela kuye, ngoba ilizwe lelakhe yonke into entle ivela kuye, ezimbi aziveli kuye. Ndiyala aziveli kuye ezimbi. UnguThixo lothando, unguThixo lothando, uyabathanda abantwana bakhe abamethembileyo. Sisebenzise kakhulu esi sixhobo sokuqhayisa ngoYehova, soba nenhliziyo egcwele umbulelo, ngabi nenhliziyo egcwele izikhalazo, ngabi nenhliziyo ekrokrayo ethi ulindeni kungenzeki kanje nakanje. Esi sixhobo samsebenzela uDavide. Davide waba nobudlelwane noYehova esemncinci, esasalusa, abethu uhadi ngabo, athandaze ngabo, ambulele ngabo, ambonge, phuma umbonge enhliziyweni kaDavide, ngoba wayesazi busendle nguye nje neegusha neenkomo. Umuntu wayemjongile wayeyazi bujongwe nguYehova qha, nguye ozamsindisa kwiingonyama nakumabhera. Nathi kumabhera exesha esiphila kuwo, kwizilingo esiphila kuzo, masimbonge uYehova, asiphakamise udumo lwakhe ebubini nasebumnandini ngokufanayo. Uhlale mhle yena, akanasiphako. Usaphila nje, usaphefumla nje, mbonge uYehova, ngoba kungenxa yothando lwakhe. Ikhona into entle akubekeleyo, akuzisoloko kunje empilweni yakho. Mbonge, inhliziyo yakho mayigcwele ubonga nje. Yiva uDavide namhlanje ebonga uYehova wakhe emsindise ekufeni, athi kwindumiso 34, ndiyakumbonga uYehova ngamaxesha onke, ihlalise emlonyeni wami indumiso yakhe. Athi akho nto enomvala umlomo, uzambonga uYehova wakhe emsindise ekufeni entshabeni. Athi uyawuqhayisa umphefumlo wam ngoYehova, bova abalulamileyo bavuye. Athi menzeni mkhulu kunye nam uYehova, siliphakamise kunye igama lakhe. Nguye yedwa ofanele aphakanyiswe, akakho omunye ofanele ukuphakanyiswa ngaphandle kwakhe. Thembekile, thembekile intsimbi edla ezinye, thembekile umaxhoba ayakhawuleza, akajiki kunjanje, akafane nam nawe. Thina siyajika xa kunzima, kodwa yena usoloko enothando kuthi, asiphe uthando elisenza nathi sikwazi umbulela. Luthando lwakhe olwenza into ukuthi ndiqhayise ngaye kangaka, kukuthembeka kwakhe njengoba ndiqhayisa ngaye kangaka. Nawe qhayisa. Ezi zinto ezingathi zinzima uzazibona seziphelele emoyeni, ungazi uba njena ezawunkinga, ezawuwari zakho ziphelephi, kungenxa yobuphakamisa udumo lwakhe kakhulu udlula zona, ngoba ungaphezu kwazo zonke izilimo, nguye ophambili. Nkosi kakhulu.